Musica Bella a tutti ragazzi Ben ritornati dal vostro gioco Siamo ritornati su un FIFA 15 Sulla ruota 14 ragazzi Allora siamo pronti Abbiamo praticamente ricominciato la divisione 1 Perché ragazzi sono andato avanti Praticamente Ormai non avevamo più essere Allora vediamo un po' oggi Siamo sempre sulla divisione 1 ragazzi Vediamo un po' se riusciamo a conquistarci i nostri primi punti Perché praticamente hanno ricominciato la divisione 1 Stiamo quindi oggi nella prima partita E c'è subito lui Sto cazzo dell'Ugagu Perché c'ha tu accanti destri Vabbè comunque ha fatto qualche impiccio strano Ci accompani Uammata Fabra ragazzi Comunque adesso ragazzi c'è un'ottima squadra Quindi mamma mia E io vi invito adesso Immediatamente a mettere un bel mi piace ragazzi Per supportarmi E vi voglio veramente bene Perché state mettendo tantissimi like ragazzi E quindi vi amo veramente Mi state facendo contentissimo Con un semplice gesto ragazzi Che è un piccolo like Che mi fa molto piacere Vederlo che lo lasciate Quindi oggi Vediamo un po' se riusciamo a Conquistare la nostra vittoria Subito O devo mettere Alba Perché Si è infortunato Alba E' stato espulso Nella partita che ho fatto precedentemente E vediamo subito Il giocherino Che si prova ad accicciere A fare un bel colletto Intanto non ho sbragato uno Oh non mi ha fischiato Strano Pensavo Pensavo che aveva fischiato Vediamo subito E c'è Il tiro Deviato Il tiro deviato ragazzi Il giocherino Ci provo subito Eh bravo Rialzami che Mi hai fatto cascata De culo Vai così Con un calcio d'angolo Subito Per lui Per Aguero Che la dà Al centro Aguero Per Diego Lino Costa Che non ci arriva E c'è un tiro Fenomenale a giro Una merda Attenzione Calci d'angolo Attenzione Calci d'angolo Lo sapevo Neanche il tempo Di finire Che ho detto Attenzione Calci d'angolo Ho visto praticamente Il giocatore Che si è aperto Così ha detto Prego signore Non si preoccupi Vai di testa E rompigli il culo Ma perché là Si è fatto un buco allucinante Comunque dai Non ne mordiamo ragazzi Non ne mordiamo Stiamo in svantaggio Di un gol Madonna Aguero Madonna Aguero E' lui E' lui E' Aguero E' un mostro Guardate come corre Guardate come corre Mamma mia Ah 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 Che cazzo Di collo Ho preso Che cazzata Che ho fatto Che cazzata Che ho fatto Mamma mia Mi ha fatto un pallonetto Assurdo Bravo Giocherigno Si è andato veramente bene E meno male che Di vista Attenzione Che da la divisione 1 Se sbagli Qualche partita Sei inculato Praticamente Diego Costa Diecolino E non c'è la miseria Che sfida Che me so cagato Dai Eccolo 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 Ma dai Ma dai E' già il secondo Che ci tagliamo Di gol così Ma cavolo Porca miseria Porca Di questo passo Non riusciremo Manca a fare un gol Cazzo E tira Eh oh Vaffanculo Ma ha parato pure Eh Eh Ma ha parato pure questo Mi ha parato anche questo Non entra più una palla Niente regà Oggi proprio La prima partita E' andata a farsi Bruciare Negli inferi proprio Mamma mia Ma Che parate mi ha fatto Sto portiere Che parate mi ha fatto Mamma mia Mi sta sfondando questo Mamma mia Mamma mia Se la divisione 1 È difficile ragazzi Porca la puttene Anche poi se ci si mette Pure un po' di sfiga Che tu lo dico a fa Già è difficile Pegarsi sua Pure traversa Madonna mia Questo mo' Le può massacrare Mamma mia Quanti ne sto a prendere Mamma mia Mai presi così tanti In vita mia Giocherigno Giocherigno Mamma mia Quanti ne hai presi oggi In una partita Non ho presi Un miliardo Ma che forse uno Che lo facciamo però Col cazzo Neanche uno Calcio di posizione All'ottantadresimo Mi sembra grandissima Ovviamente La cosa Bravo Giocher No ieri Oggi non ci sto Oggi non sto connettendo O forse Niente Manco questo Non passa una palla Non passa una palla Il mio avversario oggi Mi ha surclassato Mi ha distrutto Mi ha ovnato Mi ha massacrato Me ne fa pure un altro No Meno male Meno male Perché se no c'era anche il sesto goal Giocherigno ragazzi Non va Non va oggi Che cos'è il lag Perché adesso ci vuole anche il lag Non abbassa Che ho preso sette colle Tipo Oh Di Maria Di Maria Sbam Oh Tiene fa uno Grande giocherigno Grande giocherigno All'ottantasettesimo Si sblocca il risultato ragazzi 5 a 1 Si Si Grande gioca Stai perdendo benissimo Yes Sbam Oh regà All'ultimo All'ultimo Stoffa qualche azione Bravo gioca Si è svegliato Bravo Mi anticipo Sveglia che ci sta Nei feste Olè Al centro Sbam Ma neanche questo Entra E stricchete Niente Vai runei Vai runei Runei Sbume di runei Mi sono svegliato all'ultimo Grande giocherigno Sei un coglione Sei Un gretino Dai che me ne fa forse pure un altro Forse Eh me l'ha ucciso Me l'ha ucciso Fischia arbitro Che sto me fa pure il sesto Fischia arbitro Che me fa pure il sesto questo Fischia arbitro Che me fa pure il sesto Madonna mia Quanti l'ho presi ho Oggi da schiaffi Ecco il sesto Gollero Meno male Meno mannaggiu Meno mannaggiu Meno mannaggiu Oddio pure punizione Allora è finita Meno male Prima partita finita Ragazzi e perde 5 a 1 Gioglino Grande Joker Complimenti Complimenti Grazie Meno mannaggiu Allora veniamo il nostro secondo avversario Sperando Meno mannaggiu E vai E vai Dai al centro Al centro Per lui Tutto solo Rigore Rigore Che è successo Cos'è successo Fatemi vedere cosa è successo Il portiere ha preso le palle di Hazard Morello Va benissimo così Calcio di rigore ragazzi Dai Giocherino Vai Giocherino Meno questi tre punti Oggi ci dobbiamo conquistare Stiamo all'inizio Che se perdiamo anche questa Stiamo messi nella merda più rara Hazard Madonna che botta che ho tirato Un po' troppo È entrata Madonna mia Ma la va parata ragazzi Che culo Questo è un gol a culo ragazzi Questo è il classico esempio di gol a culo E come il mio avversario adesso potrebbe stare Semmiare in anglosassone C'è me la va anche parata Ma si vede che ho tirato così talmente forte Mamma mia ragazzi Comunque bel gol Non è male Non è male 1-0 per Giocherino ragazzi Sciurle Sciurle Ma in guleto E vaffanculo però Giocher Ma che c'hai oggi Qui mi ho proprio un curato alla grande Pensavo che andava avanti Invece Noi c'è un ottimo tiro Sboom Ci prova a Giocherino ragazzi Vai Hazard Vai Hazard Madonna che bestia raga Madonna che bestia Che sto giocatore E' proprio una bestia Hazard ragazzi E' proprio un fenomeno Mamma mia che giocatore Mamma mia che giocatore ragazzi E' una bestia assurda Maronna santa Hazard Quanto te sposo a te proprio veramente Dai Alaba Adria Adria Blen Blu Stima E vai così Grande colletto Del Kunagüero Il Kunagüero ragazzi Grande anche Alaba Che si lascia Marrakelli un po' Tutti Sbrem Sforbiciata Quello tipo E' scivolato su una buccia di banana Ma va bene così ragazzi 3-1 Dai che ci dobbiamo conquistare Questi tre punti Che se perdiamo ancora Siamo messi in mezzo Alla cacca più rara Proprio Cazzo Uff Quanto è difficile E' stato deciso Madonna mia Madonna mia che gollo Che ho preso Dei giocherini Devi stare attento Non possiamo fare queste cose C'è un ottimo tiro Sbim Ci prova ancora lui ragazzi Dai oh Perché però mi fanno Queste cazzate giocatori Ma dai Porca miseria Perché mi fanno così Prendono palla E la perdono come mongoloi No fammelo vedere Cavolo no Facciamolo rivedere Dai questa è l'ultima azione ragazzi Potrebbe essere l'ultima azione Non stiamo combinando Dai ma baffanculo Runi Ma che cazzo fai Cioè non stiamo combinando Un'emerito ceppa di culo Raga Un'emerito ceppa di culo Non stiamo combinando E dai Non la prende E non la prende E non la prende E non la prende Ma andiamo a prendere il gol No Andiamo a prendere un gol adesso Su Guarda Baffanculo Vai Novantissimo Tre pari Dai a meno un pareggio Ma basta il punto L'importante è che Perdo L'importante è quello Andamola giù Dammo la giusta Valanza Sammai Spassiamo via Più lontano che si può E finisce ragazzi Tre pari Una sconfitta E un pareggio Per iniziare È proprio la cosa migliore Ma porca troia Comunque ragazzi Questa partita Oltre a queste Secole che ci sono stati Non abbiamo fatto quasi Nient'altro Comunque che dire Abbiamo Incominciato Cioè eravamo partiti Benissimo Stavo 2 a 1 Stavamo Cioè 1 a 0 2 a 1 Abbiamo fatto Cagare Comunque Ovviamente ragazzi Che dire Io vi invito A lasciare un bel Mi piace E ovviamente Ho fatto un tiro In porta Più io Comunque Va bene così Un punto Ce lo siamo Aciappato In due partite Non schifo assurdo Il video di oggi Può finire Qua Mi piace Di supportarmi Veramente ragazzi Condividete Commentate Fate quello che vi pare E ci vediamo Al prossimo appuntamento In vostro gioco Ragazzi Bella Lá